Prezidente Komisaun Funsaun Públiku, Faustino Cardoso dehan, governu foun tenke prontu serví no oinsá implementa polítika no programa sira. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun Funsaun Públiku, Faustino Cardoso, ba jornalista sira tersa-feira, loron 13, fulan Juñu, tinan 2023, iha Palásiu Governu Dili. Prezidente Komisaun Funsaun Públiku, Faustino Cardoso hateten, governu sé de'it husi partidu saida de'it presiza hatudu an nu'udar órgaun no servidór profisionál. Ne'ebé klaru ke governu sé de'it mai, hosi partidu saida de'it, nu'udar órgaun profisionál tenke prontu atu servisu, serví, no oinsá mak bele implementa polítika no programa sira ne'ebé maka governu foun ida mai, husi dezempeñu servisu funsaun públika ne'ebé mai husi be funsionárius públikus. Tanba imi hotu hatene katak iha kontestu funsionamentu Estadu ida nian, iha orden ida ne'ebé dehan orden polítiku, ne'e ou orden demokrátiku, ne'ebé kompostu hosi membru governu sira, hahú kedas hosi primeiru-ministru, vise-primeiru-ministru, ministru, vise-ministru, ba to'o iha sekretáriu Estadu sira, ne'e tama kategoria orden polítiku, orden demokrátiku. Ne'ebé sira-nia mandatu ne'e durante tinan 5 nia laran, enkuantu ke komponente importante, xave i determinadór ida maka orden burokrátiku. Ne'ebé kompostu hosi burokrasia, funsionárius públikus sira, hahú kedas hosi órgaun ida mais altu, diresaun jerál sira iha liñas ministeriais, ou diretór ezekutivu sira iha órgaun administrasaun indireta sira, ba to'o iha funsionárius públikus sira, inklui mós sira ne'ebé mak hala'o servisu sira bem simples, hanesan hamoos servisu, haree seguransa, ne'e hotu konstitui parte integrante hosi orden burokrátiku, ne'ebé tenke dala ida servisu profisionál, ho responsabilidade, ho kualidade, la haree ba kór polítiku saida de'it. Ida-ne'e. Ne'ebé, ne'e mak prinsípiu, i komisaun kontinua haree situasaun ida-ne'e. Situasaun realidade ne'e situasaun ketak ida. Dala balu realidade ne'e hamosu preokupasaun, buat sira hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Prontu, ne'e dinámika ida ne'ebé alerta ita hotu nia, ita akompañamentu, i alerta ba malu, atu oinsá maka ita kaer metin ba misaun, servisu ho profisionalizmu. Nia haktuir ema hotu hatene kontestu funsionamentu Estadu ida iha orden polítiku ou orden demokrátiku. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.